Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita lanjutkan pengajian Arba'ur Rasail halaman 7. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imam Musya'roni fil Uhud. Berkata sopo al-Imam Musya'roni fil Uhudi in dalam kitab Uhud. Al-Imam Musya'roni ini salah satu ulama tasawuf yang sangat luar biasa, karyanya banyak. Ukhidha alaina al-ahdu al-'am min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam an nubayyina li tarikis salati minal falahina wal awami wasair li juhala ma ja'a fi fadli salawatil khamsi. Ukhidha dan alap alaina ing atase kita ahdul 'am apa perjanjian kang umum min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam saking baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an-nubayyina ingin ta menjelaskan sapa kita litarikis sholati kedua wong kang meninggalkan salat minal falahina saking petani wal awami falahin ini bisa juga orang yang bekerja ya. Wal awami lan sake wong awam wasairul juhala lan sekabe sake wong kang bodoh-bodoh ma ing barang jaa kang teka ieu barang fi fadli sholawati ing dalam keutamaan sake salat al-khamsi kang 5. Wafad liman yuwadzibu alaihinna lan keutamane wong yuwadzibu kang mengkonsisten kan sapa si man alaihinna ing atase kabehan salat. Wa nakhusu dzalika bimazidi ta'kidin kama akadahullahu wa rasuluhu. Lan memfokuskan sapa kita ing mengkonon fadli selawah kelawan tambahan menguatkan kama akadahullahu wa rasuluhu kaya barang kang sampun nguataken ing barang sinten Allah wa rasuluhu dan rasule Allah. Wa qad aghfala dzalika ghalibul fuqara'i wa talabatul ilmi al-an fatara ahadahum yukhalitu tarikas shalah min waladin wa khatimin wa sahibin wa ghairihim. Dan setamane lali dzalika apa mengkonon fadli sholah golibul fuqara'i opo dominane sake wong kafir wa talabatul ilmi lan pencari ilmu al-an sekarang fataro mangkaning alih sopo andika ahadahum ing salah sijine kabehan fuqara talabatul ilmi yukhalitu kang bergaul sopo ahad tarika sholati ing wong kang meninggalkan sholat. Sesungguhnya dominannya orang-orang itu pada lupa, yaitu orang fuqara, orang fakir, atau santri sendiri, mereka sekarang lupa. Kemudian lihatlah engkau salah satu di antara mereka yang mana mereka itu santri dan fuqara yukhalitu tarika sholat, bergaul sama orang yang meninggalkan sholat min waladin saking anak wa khatibin lan pembantu wa sahibin lan saudara lan sahib ya saudara teman wa ghairihim dan seliyane kabehan wa yaqulu ma'ahu lan mangan sapa si wong hu ing tarikus shalah atau bayakulan mangan sapa ahad ma'ahu bersama tarikus shalah wa yadhaku ma'ahu lan tertawa sapa si wong ahad ma'ahu semertane tarikus shalah wa yastamilu lan bergaul atau mendaya gunakan bermuamalah bekerja sama sapa si ahad hu ing tarikus shalah ing dahu ing sandinge tarikus shalah fi tijarati ing dalam berdagang wal imarati lan memakmurkan atau bekerja sama wa ghairi dzalika lan stane mengkonon tijarah wal imarah wala yubayyinu lan orang menjelaskan lahu kedua si wong qad sama sekali ma apa barang fitar ke sholati in dalam meninggalkan sholat minal ismi saking dosa wala ma fi fi'liha minal ajri lan ora barang kang ing dalam pigaweane sholat minal ajri saking pahala wa dzalika mimma yahdimu dina lan utawi mengkonon iku saking barang kang menghancurkan sapa sitariku sholat adina ing agama. Fabayyin mangka jelaskanlah olehmu ya akhi wahai saudaraku likul jahilin kedua saban-saban wong kang bodoh ma akhalla bihi ing barang kang nyacati apa barang bihi kelawan min wajibati dinihi saking kewajiban agamane
Wa ilal lamun tahara fa anta mangka utawi andika awaluman iku awale wong tusa'aru kang merasakan bihim kelawan kabehan annaru opo neraka kama warada fil hadis as-sahih kaya barang kang teka iya barang in dalam hadis kang sahih. Intinya orang yang meninggalkan salat itu annar neraka. Fa innaka mangka setune andika dakhilun iku wong kang manjing fiman ing dalam wong alima kang urus sapa siman walam yakmal lan ora migawe sapa siman bi ilmihi kelawan ilmune man bi annaku laman arafa syai'an min ahkami syariati falam yakmal bihi wa yu'allimuhu wa ghayruhu fa huwa dakhilun fiman alima walam yakmal bi ilmihi. Karena setuna saban-saban wong kang ngurus sapa siman ing siwiji-wiji saking hukum-hukum syariat. Falam ya'mal bihi lan orang migawe sapa si wong bihi kelawan wa yu'allimhu ya lan orang ngajaraken sapa siman hu ing goirahu ing selane siman fawa mangka utawi si wong dakhilun iku wong kang manjing fiman alima walam ya'mal bi ilmihi. Ing dalam uang kang ngurus sapa si uang lan orang migawe sapa si wong bi ilmihi kelawan ilmune si uang. Wa lamu lan murula sapa kalian rahimakumullahu anna sholata wal mudawamata 'alaiha wa 'ala jama'atiha sababun li husulil khairati wal barakah. Dan ulah sapa kalian mugi ngrahmatikum ing kalian sinten Allah ing setuhune salat wal mudawamata lan mengkontinyokan salat 'alaiha ing atase salat. Wala jamaat dihalan ing atasai jamaahne salat, jadi dia rajin berjamaah sababun iku menjadi pelantara sebab lihusil khairati kedua hasilnya sakeh kebaikan wal barokati lan keberkahan. Semakin dia banyak berjamaah mengkonsistenkan salat berjamaah itu sebab atau pelantara dia mendapatkan kebaikan dan keberkahan. Watak siril hasanati lan banyak melakukan sakai kebaikan waraf idarojati lan diangkat sakai derajatnya watak firi sayiati lan diampunkan sakai kejelekannya waraf ilbalaya wal ahati lan diangkat sakai bilai dan penyakit yaitu corona dan lain-lainnya. Jadi orang yang selalu mengonsistenkan berjamaahnya sholatnya maka dia termasuk waraf idarojat diangkat derajatnya dan dihapus kesalahannya dan diangkat dari segala penyakit. Itu keuntungannya. Wahyalan utawi sholat aslu takwa iku pandasi takwa alati kang hiya utawi alati asasul kalimati iku pokok sakehe kalimat. Faidah hasolatul mudawamatu lan mangka tatkalane hasil apa konsisten ala sholawati ing atase sakehe salat hasolati takwa mangka hasil apa takwa. Jadi jika takwa seseorang ingin muncul maka konsistenkanlah salatnya. Wasairul mubarati lan sekabehe sake kebaikan wal khairati lan tegese kebaikan karena hi kaya melarang anil fasyai saking kealaan wal mungkari lan kemungkaran. Wartikabil khati'ati lan nglakoni sake kealaan. Qala Allah Ta'ala berfirman sinten Allah Ta'ala walau anna ahlal qura amanu wa taqaw latafahna alaihim ibarakatim minas sama'i wal ardi. Berfirman sinten Allah Ta'ala lamun tasetuhune ahli qura ahli kampung amanu iku pada beriman sapa kaben ahli qura wa taqaw lan bertakwa sapa kaben ahli qura mangka yakni ngebuka sapa Allah kita menganugerahi kita alaihim ing atase kabehan barakatin ing sakehe keberkahan minas sama'i saking langit wal ardi lan bumi. Jadi seandainya kata Allah ahli kampung itu beriman plus bertakwa, sering mendirikan sholat, lafatahna alaihim, maka Allah akan membukakan keberkahan kepada mereka dari langit dan bumi. Waqala ta'ala, makanya hidupkan kampung kita menjadi ahli sholat semua warga kampungnya. Waqala ta'ala berfirman sinten Allah Ta'ala walau annahum aqamu tawrata wal injila wa ma unjila ilaihim mir rabbihim la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Lamun ta setune kabehan aqamu iku melaksanakan sapa kabehan membaca sapa kabehan ing kitab Taurat lan kitab Injil wa ma unjila lan barang kaden turun akan ya barang ilaihim maring kabehan min rabbihim saking pangerane kabehan la akalu mangka yakti tawakal sapa kabehan min fauqihim saking sedure kabehan wa min tahti arjulihim lan saking sesore sakile kabehan. Maka Ta'ala berfirman sinten Allah Ta'ala walau wa'an law istaqamu ala tariqati la askainahum ma'an godakon.
Dan lamun tah dan ingin lamun tak istiqomah sapa kabehan ala tariqati ing atase mengkonsisten salat secara berjamaah las qainahum maka yakti ngumehi minum sapa kita hum ing kabehan ma'an godakon ing air kang seger masyaallah wa anil bala ala setuhune bilai layar tafiu iku yakti terangkat apa bilai anil makani saking tempat. Jadi jika orang mengkonsistenkan berjamaah di kampungnya tersebut, maka bilai seperti corona, ya, tapi jaga jarak kan, harus sesuai dengan protokol yang ditentukan. Kalau misalnya emang zona merah, ya itu sholat berjamaah di rumah bisa. Nah itu bilai kayak musibah atau penyakit-penyakit yang lainnya seperti corona, insya Allah akan diangkat. Alladzi huwa ahlau kang huwa utawi alladzi yusalluna iku pada sholat sapa kabehan kama anal balaa kaya barang kang setuhune bilai yang zilu ikut temurun apa bilai alal makani ing atase tempat alladzi yatruku ahlu as-sholata kang meninggalkan ahluhu sapa ahline alladzi as-sholata ing salat. Jadi kalau misalnya dia di keluarganya, di masyarakatnya, di kampungnya, di kotanya, di negaranya, yang mana mereka semua meninggalkan sholat, maka bila itu akan semakin turun. Fala tastabait mangka aja ngadohi sapa andika wuku al zaljali ing tumibene musibah wal khasbilan diambleskan wasawa ikilan suara petir ala makanin ing atase tempat ahluhu utawi ahline makan yacrukuna iku meninggalkan sapa kabehan as-sholata ing salat. Dampak meninggalkan salat maka bisa terjadinya musibah-musibah yang ada. Di sini seperti al-khasbi itu longsor lah, longsor, wasawaiki suara-suara dentuman bisa. Wala takul ini usoli wala ubali bihim. Dan aja ngucap sapa andika ing setune isun usoli iku salat sapa isun wala ubali lan ora peduli sapa isun bihim kelawan kabehan. Nah dari inti dari salat itu harus peduli sama orang. Walau salat itu sudah sempurna tapi dia tidak ada sisi kemanusiaannya, sama orang masa bodoh amat, sama tetangga masa bodoh amat, tidak memperhatikan hak-hak bagaimana tetangga, maka ini bisa menyebabkan musibah juga. Jadi setelah salat maka imannya itu bagus sesama saudara, sesama keluarga, nggak boleh misuh-misuhan. Dan orang yang salat kalau bisa jangan merasa lebih baik daripada yang nggak salat. Kenapa? Seharusnya orang yang sholat itu ya introspeksi diri karena dia itu sudah melakukan berhadapan kepada Allah, kepada Tuhan. Seharusnya dia merasa jelek dirinya karena dia sholat. Bisa nggak kita keluar dari masjid, dari musola, lalu kita melihat orang yang nggak sholat, lalu kita berkata seperti ini, dia lebih bagus daripada kita. Bisa nggak? Ini kan hal yang nggak bisa. Kadang-kadang kita merasa pede, sudah melaksanakan sholat, sudah merasakan menyembah Tuhan, merasa paling baik, dan seakan-akan yang nggak sholat kita cap masuk neraka. Ini kan nggak bisa seperti itu. Nggak bisa seperti itu. Harusnya orang yang sholat ya dia membawa kemaslahatan. Dia yang sholat tadi merasa lebih buruk daripada yang nggak sholat karena dia kan sholat masih butuh Tuhan. Mungkin aja yang nggak sholat dia sudah nggak butuh Tuhan gitu loh. Artinya kita kembalikan kepada diri kita. Kalau misalnya kita sholat ya kita merasa paling jelek, dan yang nggak sholat kalau bisa kita jempoli karena dia merasa lebih baik. Ya, itu kan jangan ini dibalik, kita sholat kita merasa paling baik seolah-olah kita sedang melaksanakan kewajiban yang paling bagus, dan yang lain yang nggak mengerjakan salah. Nah ini nggak baik seperti itu ya. Nah makanya harus peduli juga. Wala alaya lan ora ing atase isin minhum saking kabehan li anal balaa karena setune bala idana zala ya ummu asoliha. Iku tatkala nek temurun apa balai ya ummu mangka menyerambah apa bilai asoliha ing wong kang soleh. Jadi ketika ada orang yang melakukan kemaksiatan di kampung kita atau di negeri kita, di kampung kita itu ya ahli maksiat, yang solehnya hanya diam saja, dia sibuk dengan ibadah dia saja, dia sibuk dengan diri dia pribadi saja, otomatis nanti ketika musibah dia juga kena. Kenapa? Karena bilai azab corona tadi tidak mengenal orang yang soleh, bayi, anak kecil, orang tua, orang yang pun dosa. Jika ada musibah semua rata. Semua rata. Wa qaliha likaunihi
Dan wong kang toleh likaunihi karena anane si toleh lam ya'murhu iku orang merintah sapa si soleh hum ing kabehan walam yanhahum lan orang nyegah sapa soleh hum ing kabehan wala yahjurhum lan ora memperingati sapa soleh hum ing kabehan fillahi ta'ala ing dalam Allah ta'ala wa alallahi ala kulli syai'in syahid dan wallah lan utai Allah ala kulli syai'in ing atas saban-saban suci syahidun iku wong kang maha menyakseni. Jika kita tidak mampu untuk melarang orang yang maksiat, minimal kita doakan, minimal kita mencontohkan dengan yang diajarkan oleh baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dengan akhlak. Jadi kalau misalnya ada ma'ruf, nahi mungkar, kalau kemungkaran dilawan dengan kemungkaran itu nggak baik. Jadi kemungkaran dilawan dengan kebaikan, itu akan insya Allah akan padam dan terus berdoa. Wa an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam lan iku saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu utawistunna nabi kala iku ngucap sapa nabi yauman ing satu dina bi ashabihi kedua saking sahabat nabi kulu ngucaplah sapa kalian Allahumma la taj'al finna syakiyan wala mahruman. Ini kata nabi suruh doa. Jadi sahabatnya itu disuruh nabi berkata seperti ini, Allahumma la taj'al finna syakiyan. Ya Allah, aja menjadikan andika Allah fina in dalam kita syakian ing wong kang celaka wala mahruman ora ingkang den mulia akan sumakola kare-kare ngucap sapa nabi atadruna minasyaki al mahrum ana tawuru sapa kalian saking wong kang celaka kang den tidak dimuliakan. Nabi berkata sama sahabat, wahai sahabat, atadruna minasyaki al mahrum, apakah sampean mengetahui siapa orang yang celaka? Qalu mereka berkata, yakni sahabat, waman huwa ya Rasulullah, lan iku sapa huwa utawi orang yang meninggalkan salat ya Rasulullah wahai Rasulullah, yakni huwa asyakul mahrum. Qala berkata Nabi, tarikus shalah iku wong kang meninggalkan salat. Gitu. Jadi ketika kita salat melaksanakannya, maka baik juga hati kita, baik juga kita kepada tetangga, jangan pernah misuh-misuhan. Dalam kitab Ihya Ulumuddin itu ada argumen tulisan yang sangat bagus yang ditulis oleh Al-Imam Ghazali juz 3, bisa kalian baca. Ada seorang perempuan tuqimus shalah, ia selalu mengerjakan salat. Lalu kemudian watasumun nahar, dan perempuan tadi selalu melaksanakan puasa setiap harinya, tapi tidak henti-hentinya setelah dia melakukan perbuatan itu, tapi dia nggak pernah lepas dari namanya ngomongin orang, menggibah, menyakiti hati tetangganya, diomongin. Jadi sholatnya, kebaikannya, puasanya yang dia kerjakan itu kata Nabi la khaira fiha, nggak ada kebaikannya, dakhalat fiha annar, maka si tadi perempuan tadi dicap oleh kanjeng Nabi masuk neraka seperti itu. Makanya ini hati-hati ketika kita sholat, maka sholatnya yang sesuai dengan firman Allah, inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar, itu diaplikasikan. Jangan sampai kita sholat tapi nyolong sendal orang. Jangan sampai kita sholat tapi hati kita masih ngomongin orang. Sholatlah ragamu, sholatlah hatimu. Nah, itu lebih baik. Cukup sekian, insya Allah besok kita teruskan lagi. Jika ada umur panjang, wa fi hadisin isra, wallahu alam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.